Debata, mauliate ma nang di parpunguanta, punguan Sarimatua. Angka damang dainang, saluhutna ma hamu na mangkaholongi hami di bagasan habot ni roha on. Hujaha hami ma songon jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni dainang on. Ia ompung nami, i ma Ompung Abang Jaitar, doli mangalap boru ni raja i, i ma boru Naibaho sian Hutaginjang. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida dakdanak onom, dua ma ibaoa, opat boru. Ia anak siangkangan, i ma Ompung Anto mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan sian huta Parmonangan. Ia anak si nomor dua, i ma Ompu Parulian mangalap boru ni raja i, boru Sirait sian huta Sitabotabo. Boru siangkangan, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Sinaga na sian Hutabaru. Ia boru si nomor dua, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sialoho sian Raut Bosi. Boru si nomor tolu, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sinabutar na sian huta Piajolo. Boru si nomor opat, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami Malau na sian huta Sitanggamuruk. Ia Ompu Anto Nahenan, dibasabasahon Debata tu nasida onom anak, tolu ma ibaoa, tolu boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, Sipayung na sian huta Pematang Siantar, i ma na tapadopadop di ombas partingkian on. Ia anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, Sinaga na sian huta Lubuk Pakam. Anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, Malau na sian huta Sirundi. Boru siangkangan, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, i ma tu Sinaga na sian Langge Toruan. Boru si nomor dua, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, Sinaga na sian huta Sidaji. Boru si nomor tolu, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami na sian huta Jumabara manang Parmonangan. Margana nangkaning, amang? Marga Sialoho. Ia Ompu Parlindungan boru on, i ma na tapadopadop di ombas partingkian on, dibasabasahon Debata ma di nasida lima anak, tolu boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, Raja Manik na sian Ledong Pelancang, dibasabasahon Debata di nasida opat, dua ma i anak, dua boru. Ia anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, Sianturi na sian huta Ledong, dibasabasahon Debata di nasida tolu anak, tolu, dua ma ibaoa, sada boru. Ia anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, Siregar sian huta Sidaludalu, pahompu sian nasida opat, dua ma ibaoa, dua boru. Anak si nomor opat ndang marhasohotan dope, mardomu tusi, mangido hami jala mangelek ma tu hamu nasa horong ni hulahulanami, Asa tongtong boan hamu nasida di bagasan tangiangmu, anggiat dapot sirongkap ni tondina tu angka ariari na mangihut. Ia anak si nomor lima, mangalap boru ni raja i, Gultom na sian huta Janji Matogu. Sian huta Janji Matogu. Alai ndang adong dope dililiti andorna nasida. Tongtong ma hami mangido tu Oh. Panggoarina sonari tutu nga ama ni paima. Mauliate ma di Tuhan. Ia boru siangkangan, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami, Sinaga na sian huta. Nomor tolu, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami, Sinaga na sian huta Ledong, pahompu sian nasida sada boru. Pungu ma sude pinompar ni dainang on, ima dainang sarimatua, Ompu Parlindungan boru Sipayung, anak parumaen, boru, hela, pahompu sian anak, pahompu sian anak, pahompu sian boru,